kayaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya sobat England? Jumpa lagi dengan saya di sini, Airul Isman, Jakarta. Di sini saya mau nyoba mancing lagi di Setu Rawa Kalong. Mau nyari ikan belida sama ikan patin yang barangkali masih ada rezeki. Ini kita di sini posisi pas habis sahur tuh, masih kedengaran suara panggilan-panggilan sahur. Mudah-mudahan dari ini ada hasilnya. Dharma dapat penglaris tuh, penglarisnya belida biar kecil tapi lumayan buat penglaris. Aduh, dirusak. Mantap, mantap. Hihihi, dapet coy. Lumayan coy, ikan kedua. Hihi, belida. Mantap, mancingnya habis sahur. Ikan ikutan sahur. Hihi. Sapu. Ini apa? Gelap lagi aja. Agak. Aku kayaknya. Sapu dari tadi pagi nggak tuh? Naik begini untuk sapu deh. Gayanya kayak patin memang larinya tuh, nyurus. Udahlah, pagi-pagi malah sapu mulu. Bang Laris.
Ini sapu-sapu mulu. Udah, balik. Beres-beres. Balik.